Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Manglem cenime phralalen, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Jekh kotar ozbiljno problemi maškar amende ko Roma jeste keda peraja ko problemija. Pogotovo manuš kova tano ženimo, em isi le problemija romnjaja, živinela 10, 20 berš, 30 berš, čhave, kova sa. I palo sa akala berša desini pe, te phene, neočekivano razvod braka. I e romni napustini e rome, napustini odova čher, rastavini pe pe romestar. Manuš, sar manuš, ko problemija, berša but nakhle zaedno, odlučisale ko sa ko korako dželivse, na mangela le te živini, sumnini svugde, džala lesi godi svugde, odma perela lesi godi, abe ov ine šukare, ko tek puti diso khuđala će, auzubillah, o beng. Ćerđa okova so na valjani te ćerel pe, dželi, subhanallah. Šaj ola će ćerđa diso sihrdžiko, diso madžije, ja tano i pod džinom i slično. I odlučinea tut te dža ko akala manuša kola so bavena pe rukeja. Prvo to klo vaćeribe, nane odole personese kova so ćerela rukeja, vaćerea lese da tu sumninea upro late, da ola će džiko ćerđa diso sihri, diso madžije, da i tano pod sihrom, pod džinom, odole so i mukhlja tut. A o manuš pes, sar rukejaši, predstavini sar ehle sunnet, manuš kova so sledini o Kur'ani, hem manuš kova so sledini Resulesoro sunneti sallallahu alejhi ve selleme, a kova so ćerela buti e Kur'ani hem e sunneteja. Tamam. I tu mothovea lese akava problemi da sumninea da oj dželivse jer tani pod sihro, pod džino. Ov odma počmini te ćerel rukeja. Pre nego te počmini te preispitini o stanje, o razlog, o sebepi, sose, ne sebepi palo dži ko sa akava. Pre nego te preispitini sol dujen, te šunel pe sol dujengiri strana. Šaj odova manuš kova so alo koro leste tano manuš lošno. Šaj odova manuš na ine šukar domaćini, na ine šukar rom. Šaj odova manuš maltretirija but pe romnja, uznemirija la but. Šaj odova manuš na avela raćencar ko ćher. Šaj odova manuš ine pijanica, šaj odova manuš ine komardžija, šaj odova manuš ine drogeraši. Šaj odova manuš zinalučari, dželo palo džuvla. Pa trpinja, trpinja, manuš ni našti više trpini, odlučini pe ko asavko korako. Palo sa odola berša. Šaj to suprotno, šaj oj odija koja so našalđa više o osećaj prema lo poklo rom. Nane la više nisavo mangipe prema lo poklo rom. Na ćhelela više nisavi harmonija koro late, sar osećaj ili mangipe, ljubav prema lo poklo rom. Pa odlučini pe, jednostavno više našti te živini asavke manušea, na mangela le, mukela le. Odela razvod braka. Ili pa, šaj oj odija koja so isto adžihare, znači, tani ko drumo bengesoro, subhanallah, auzubillah. Šaj oj odija tani ko drumo zinalukosoro, hem slično. Pa sebepi odova alo e buti dži ko razvod braka. Hem pana but avera razlogija, sebepija, primerija zbog čega šaj te avel e buti dži ko razvod braka. Nane uvek e buti, znači, pod sihrom. Nane e buti uvek tani, aha, isi da i džini akate u pitanje, pa oj odolese, znači, dželivse. I tu odma ćer rukeja. Preispitin šukar e buti, pa tek ćer rukeja. Dujto buti. Ništa na preispitisava pe, direktno ki rukija, hem dela pe terapija tuće personalno. Tu odija terapija te upotrebinela. Dela pe pani, tuće, tu ka pije o pani, tu ka čhive ko jelo, tu ka le odola hapija, ka den odola mirisija, pana disave buća, subhanallah, sar terapija te ćere, tu ka ćere, tu ka upotrebine. Oj te irini so odolea. Dobro, koj tano pod sihrom, tu ili oj? Ko valjani sa odova te upotrebini, tu ili oj? Kastar valjani te iklol o džini, ako isi le džini, tu ili oj? Tu pije ola dova hapi, dova pani pi, koristin dova sa so dela tut terapija, olatar ka iklol džini. Tajsa ka iklol. Tajsa ka iklol. Tu dukhala tut o šero, de avere dži kase te pel hapi, a tut o šero ka smirin tut le. Tajsa ka smirin tut, phrala. Asavko manuš kova adžahar postupini tuvaja, džan odova manuš so tuće na mangela nisavo šukaripe, hem nane le nisavo osećaj prema lo toklo problemi, nego koristini se prilika, žrtva, te pherel pi tli džepa pare ko toklo problemi. Baš li se briga so tu isi tut problemija, sar tu osetinea sa odova, sar tu podnesinea sa odova, jednostavno interesin le. I asavko manuš tano dur kotar rukija. Ili na pendžare šukar e rukija, pa ćerel odolese odova. Ili pa pendžare šukar e rukija, pendžare lake propisija, pravilija. Međutim, suprotno ćerela kotar odova so pendžare, jer na dikhela kate o propisija, pravilija, nego dikhela kate te pherel pe džepa pare. Znači, asavko manuš nane le nisavi dar kotar Allah subhanehu ve teala. Nane le nisavo osećaj so tu isi tut problemija. Baš li se briga za tekle problemija. Ov tut na mangela te pomožin tut. I asavko manuš niked nane te pomožin tut. Ako nasluisalan ko asavko manuš hem očekin ov te pomožin tut, džan so ka beše će ko problemi, hem niked to problemi nane te rešin pe. Asavke manuše. Tu ka beše ole, ov tut ka koristin dok isi tut pare. Ked nane tut pare, ka ćerel će selam alejk. Olese vodinen računi so ćerena. Desini pe slučaj, i romni te džal se kotar rum sebepi sehr. Dži ko ćerđala će disavo sehr, madžije, oj tani podžino, hem odolese. Desini pe odova. Na phenava na. Ali nane uvek asavko problemi. Znači, nekada problemija tane aver. Valjani te preispitinen pe o buća šukare, pa tegani te ćerel pe rukja. Našti tu te počmine te ćere rukja, pre nego počmine te preispitine o stanje manušesoro. Znači, odolese but i bitno. Okova kova ćerela rukja te džanel akava, a hem okola kola so tane ko problem hem džana kola manuša. Da manuš našti bavini pe sa rukijom. Ako ov na pendžari šukar e rukija, na pendžari šukar o propise hem o pravila e rukijakere. Projekt, dujto, na pendžari šukar o Kur'ani. Hem na pendžari šukar o harfija te izgovorini čisto, ispravno, precizno. Trito, nane iskreno manuš. Nane ko ibadeti. Nane čvrsto ko ibadeti Allahese subhanehu ve teala. Na klanini pandž vakta namazija. Ili pa manuš kova so živini životo muzikaja, hem pa se slična pes predstavini sar rukjaši. Asavko manuš tut nane te pomožin nikeda, phrala. Nikad. Hem asavko manuš našti te bavin pe sa rukja. Manuš na pendžari psihologija, mangela te bavin pe sa rukja. Ma našti te bavin pe sa rukja. I rukja tani povezimi sa psihologijom. Tu mora prvo te pendžare šukare psihologija, isto adžahare. Jer pacientea mora prvo te ćere lafi, prvo te preispitine le. Manuš avela, vaćeri će dukhala mo šero, tu ćere lese rukja. Ćere olea prvo lafi. Puč le šukare, ine li ko doktori. Snimija li po šero, dinja li rat. Rodi lestar ola nalaze. Dikh ola nalaze šukare tu. Ako nane li odova ništa, onda bičhal le te džal ko doktori. Bičhal le te džal te rodel te snimini po šero, te del rat, te dikhel pana analize te ćerel. Pa ako sa šukare kotar strana medicine, onda tegani šaj te ovel pitanje so valjani te ćerel pe rukja asavke manušese. Manuš šaj dži ko isi disavo problemi, na osetini pe šukare, usamlimo tano, mislini tano ov tano pod sihr. Avela kor tute, phenela: Phrala, me nisar na inum. Odola buća so pomeni će tane, šaj tane simptomija kola so dena sar znako dži ko sihr, I tu će lese ruke odma. Međutim, ne mora da znači svako simptomi koje tano isto ili slično sa sehrom ili džinom napada, da je tano u pitanje sehra. Šaj o manuš isi le dise psihička problemija koja so jednostavno šudrilo pe sar o život ili sa, subhanallah. Oleja valjani te ćere lafi. Prvo ćereja lafi oleja, preispitine olesoro stanje, lesoro život, lesoro problemi, pa tega te onda dikhea ako ki potreba rukija, ćereja lese rukija, phrala musliman. A na džihare. Me izvinava ma, subhanallah. Ali okova so ćerđum lafi jekhe phralea i okova so me dobijum sar informacija, ola te arakhen. Manuš pes predstavini šejhul Islam. Međutim, tano dur kotar odova šejhul Islam. I dur kotar Islami, i dur kotar Kur'ani, i dur kotar suneti. Te ćere će dži kase problemea, dži kase životea, subhanallah. Te na tut nisavo osećaj sa dži kasoro problemi, slično. Pre nego te preispitine o stanje šukar, odma ke ruke. Habibi, ačhar na čal pe buti. Valjani te dara kotar Allah subhanahu ve teala. Akija buti nane zajebanci. Akija buti tani but ozbiljno, ama ako uzmem tani ozbiljno, odobor tani but hem poopasno kotar samo do ozbiljnost. So phiravi. Šaj sa ola problemi, so pominela sehra ili džinja, so misline, šaj sa te irin pe kor tute. Ako na kor tute, ki ti porodica. Hem to ćher te ćere le džehennem. Ako na pendžare šukari buti, ma khuv ko odova horo. Odova horo tano pharoj. Pharoj odova horo. Ma ov avđo dinarese da tu ijan kompetentno ili sposobno te ćere odija buti. Kova tano moklo savet. Manušen kola so ćerena rukja, a ili okolen kola tane ko problemi, ako dikhena da kala manuša odma džihar bavinena pe, odma džihar ćerena, odma khuvena direktno ki rukja, pre nego preispitinen po stanje šukar, stoperina. Akato problem te rešin pe nekeda. Rodin diso aver. A pogotovo mo savet, okolen kola tane ko problemija. Neka obratinen pe Allahese subhanahu ve teala. Neka roden pomoć kotar Allah subhanahu ve teala. Neka roden pomoć kotar Allah subhanahu ve teala. Hem sako amendar šaj pese te ćerel rukja, nane potrebno te dža ko bilo savo manuš. Ako osetinea diso problemi ili dise simptomija kokri kor tute, phrala musliman, le kokri tu ćher tuće, čitin pandž puća, 10 puća, 20 puća El Fatiha. Celo Kur'ani tano ilači. Celo Kur'ani tano ilači. Hem celo Kur'ani tano jednostavno ilači, hem bilo savo ajeti šaj te čitine le za rukiju, bilo savi sura. Nane hadisi kotar pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem da tano akija sura posebno objavimi samo za rukiju. Ili akala ajetija tane posebno objavimi samo za rukiju. Hadisa sa ko na postojini. Što se tiče određena sure, hem određena ajetija kola so upotrebinena pe avdive ki rukja, jeste alo dova kroz iskustvo ko manuša kola so bavinena pe profesionalno rukjaja, kola so dikhle da odola ajetija deluinena šukare, ili odola sure deluinena, pomožinena uspešno but, onda lelja odova zabeležini pe da akala ajetija skroz iskustvo, znači, beršencar, šukare deluinena ki rukja hem dosta tano uspešno. Međutim, ne mora da znači da samo odola ajetija tane za rukja. Nego celo Kur'ani tano ilači. Jer Allah subhanahu ve teala vaćeri, amen objavijam okova so ano leste ilači. Znači, o Kur'ani tano ilači. Phrala musliman. So god te čitine kotar Kur'ani, sa rukja ov tano ilači, inšallah, biiznillahi teala. So god te čitine, dali odova čitijan Felak, dali odova čitijan Ihlas, dali odova čitijan Al-Fatiha, dali odova čitijan sura Kevsar. Ili ne džanav koja sura. Celo Kur'ani tano ilači. Sar so vaćerđum, određena sura ili određena ajetija kola so ale sar dokaz tane skroz iskustvo. Skroz iskustvo. Pokažisalo, znači, šužo rezultat, uspešno, i onda odova zabeležisalo, hem Preporuka dela pe averenge, znači, kola ka bavinen pe sa rukijom, te upotrebinen odija metoda. Adžikar te vaćera. Ali tu so na pendžerea o buća, tu šaj tuđe te čitine, phrala musliman, Felak trin puća, Nas trin puća, Ihlas trin puća, Ajetul Kursi, El Fatiha, hem slično, bilo koja sura, bilo so čitin će kokri tuće, phrala musliman. Daime, non stop odova ćer kokri tuće. Te porodica će, kokri ćer. Ne mora uvek te obratine tut svugde, subhanallah. Znači, pogošin diso tu te ćere kokri. A odova šaj te ćere. Samo so i buti dali mangea, evo, upućime. Subhanallah. Me kate ka trđovav, subhanallah, hem dova ko Allah subhanahu ve teala, Allah te del sastipe okolen koj tane opsihrime, koj tane pođino, Allah te arakhen, Allah te zaštitinen, Allah te očistinen, te oslobodinen olendar, ja Rabbal alemin. Hem dova ko Allah subhanahu ve teala, Allah te arakhi amen kotar okola manuša kola so na darana e Allahestar subhanahu ve teala, hem ćerena buti, znači, suprotno nego kova so zahtevini pe kotar Kur'ani, kotar suneti pejgambereso sallallahu alejhi ve sellem, hem kotar samo rukja so zahtevini pe. Dikhen lesoro hajri, ve ahiru davana, velhamdulillahi rabbil alemin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.